mainan yang lagi pada hujan-hujanan. Lihat. Wah. Halo teman-teman. Kembali lagi dengan kakak yang paling ganteng sendiri, teman-teman. Wah, kali ini di sini lagi hujan, teman-teman. Lagi gerimis kecil. Kali ini kakak mau mencari mainan hujan-hujanan. Wah, kakak juga udah bawa keranjang biru sama bawa payung, teman-teman. Lihat. Wah, nikmat mana lagi yang kau dustakan, teman-teman? Wih, mantul. Kali ini kita mau cari mainan. Let's go. Oh ya, sebelum lanjut, yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya ya, agar kakak bisa semangat lagi, teman-teman. Sekarang ayo kita let's go cari mainan, teman-teman. Kita carinya mainannya kemana ya, teman-teman? Wih, mantul. Kita carinya di dekatan sini, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wah, mantul. Kita menemukan mainan yang lagi pada hujan-hujanan. Lihat. Wah, keren sekali ya. Kita menemukan mainan lagi pada bahas. Ada yang di atas ember, teman-teman. Lihat. Wih. Sekarang ayo kita review yang dari bawah dulu, teman-teman. Ini. Wah, lihat. Ternyata ini ada silinder. Wah, kita menemukan silinder, teman-teman. Mantul. Mantap betul. Wih, keren sekali ya, lihat. Wow. Kita taruh sini, teman-teman. Selanjutnya, ada apa ini yang warna merah? Wah, ternyata ini ada ini forklift, teman-teman. Wih, kita menemukan forklift. Wah, keren sekali ya. Mantul. Kita taruh sini juga, teman-teman. Selanjutnya, ada siapa ini, teman-teman? Wah, ternyata ini ada silinder warna hijau toska, teman-teman. Mantul. Lihat. Wah, keren sekali ya. Kita menemukan ini di sini. Mantap betul. Terus ini yang besar apa ini, teman-teman? Wah, lihat. Ternyata ini ada si Lani tingkat. Wih, mantul, teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kita taruh sini, teman-teman. Terus ini ada, wah, ini ada apa ini, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si Gani tingkat, teman-teman. Wah, mantul. Kita menemukan Gani tingkat sama Lani tingkat. Selanjutnya ada siapa ini, teman-teman, yang biru? Wah, ternyata ini ada si ada si loader warna biru, teman-teman. Oh, mantul. Mantap betul. Wah. Selanjutnya ada siapa ini, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si mobil traktor yang buat ini, teman-teman, bersihin salju di jalan raya. Wah, biar bersih jalan rayanya, nggak tertumpuk sama salju. Mantul. Terus ini yang warna orange apa ini, teman-teman? Wah, ternyata ini ekskavator atau bulldozer atau juga beko, teman-teman. Wih, mantul. Mantap betul. Terus ini yang di atas sini apa, teman-teman? Wah, ternyata ini ada Rogi. Wih, imut sekali Roginya, teman-teman. Mantul. Terus ini ada apa ini, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si Tayobas warna biru, teman-teman. Lihat, keren sekali ya. Wih, lihat, detail sekali. Mantul, teman-teman. Terus ini yang warna kuning ada siapa, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si Lani, teman-teman. Lihat, wih, nomornya 02. Mantul. Mantap betul. Terus ini ada siapa, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si Tayobas. Bukan, kalau yang warna merah itu namanya Gani, teman-teman. Wah, mantul. Kita menemukan Gani di sini. Keren sekali ya. Terus ini ada siapa, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si Tayobas. Ini baru Tayobas, teman-teman, yang gede. Kalau yang tadi kecil, teman-teman. Lihat, wih, perbandingannya. Terus ini ada apa, teman-teman? Wah, ternyata ini ada si Rogi. Wah, kita menemukan Rogi lagi. Mantul. Mantap betul. Wah, yang terakhir, teman-teman, ada siapa ini?
Wah, ternyata ini ada si Lani lagi. Wah, keren sekali ya, lihat. Wah, di bawah sini ada mainan tidak ya teman-teman? Kita buka. Wah, ternyata tidak ada teman-teman. Lihat. Wah, kosong. Lihat teman-teman. Wah, banyak sekali mainannya ya. Hampir satu keranjang penuh. Ya udah, segitu dulu aja video kita kali ini ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.